sikat na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya it Aklan. Mayad-ayad nga agahon bilog nga banwa it Kalibo. I love you, mga pangga. Buena Ronda! Buena Ronda! Oy, 4 minutos eon makaligad sa oras it alas 5 sa agahon. Ag sa gihapon dayaw ang Diyos, mga kasimanwa, sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi. And thank God, it's Friday! Buena Ronda! Buena Ronda! Yehey! Baw, kahapon hay gintaw-an man kita't mayad nga tiyempo, ha? Medyo nag-agi ang literally nga medyo aso ratong baha sa pilang ka mga parte it aton nga banwang Kalibo. Aton day. Ay, makaron man nga agahon. O, gabii pa ngani yata, no? Aga kahapot-hapon. Indi man naton abi mahambae nga certified. O, bilog gid nga parte it probinsya it Aklan mauean. O, may pilang ka mga parte eang. Anyways, nagapagayag human do aton karon nga palatuntunan. First Friday of the month gid kita, ha, July 5, 2024. Kumusta aton nga mga igmanghod, mga pangga, mga darling, mga sweetheart? Nano ro ginkasakuan kabii? May mga lugar pa baga kita nga ginlibot-libot, apisar nga mauean rong panyempo? Or ginpakamayad ta nga magpahimunong sa aton nga mga panimaeay? Nakaunay ro charger sa cellphone, pagusto it daya nga tutok sa social media, or nagtutok sa mga game. or nagtutok man sa pagbantay sa pangabuhi it iba. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Dali eang gid, kasimanwang Maria Lenny, ha. Gin-ayos ko pa, natanggal gali ro akon nga kuan, no, butones. Nagaguwa ro akon nga cleavage. May sarili man ta ako nga cleavage, abi nyo, wa. At least, mapabugal ko akon ta ra, wa ko ta ra pag-iretoke, ha. May abs man ngani ako sa uyahon. Indi nyo eang makita una, siyempre, sikreto ko ta ron, eh. Maeamig aton nga panyempo, pero sa gihapon sa ngaean kong aton nga pagsakripisyo, pagpanarabaho, bukon eamang it sa aton nga sarili, kundi para sa aton nga pamilya. O, hay nano ra, dapat kaina pa kita nagbangon, bangon, bangon, bangon. Buena Ronda! Buena Ronda! Happy first Friday of the month sa tanan naton nga mga Catholic faithfuls out there. O, hay paalin mauean-uean, makasimba ayhan do mga churchgoers naton. Una man kita dayon sa mga tinaga nga kung gusto may paraan, kung ayaw may dahilan. Ay ilaham. O, kung makaagto sa simbahan, go ahead. Kun indi, wa ta bung hinala. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, mga early market goers man naton, sa mga biyaheros, biyaheras ta, sa mga negosyante it mga tinuga, mga panakot, mga kun nano lang. Karne it baboy, baka, anwang, kanding, manok, pato. O, tanan nga pwede inegosyo, inegosyo naton. Ginabaligya gani ro mga kulitis ngaron sa tindahan. Maging resourceful eang mana. Tan-awa ro iba gapinanakaw. Ro tanom ta't ibang tawo, imo ra nang baligya sa tindahan. Ro iba nga mga naganegosyo it mga tinuga ngaron. Mamuso ba mana kita sa bukot atong area. Pag-abot sa tindahan ay abot man anang puso nga baligya kaina ito. Hambal ko gid mana daw. Maka-50 bilog kat imo't puso nga bukot imo hay baligya mo sa tindahan, kwarta. Nahuya ngani ako, kasimanwang Maria Lenny. Wa ko man ta ginahungda hay censored akon ngara nga pagpangabuhi. Wa ngani ako kapanudlay sa sobrang dali man. Sa mga gasoline stations naton nga kaina pa bukas, thank you so much. Kami ro inyong ginapili as always, ha. Sa mga manugbukas pa eamang runa nga mga bakeries, even sa mga arroz kalduhan una, ro one thing for sure nga sirado pa makaron hay ro mga barbero. O mga barber shops, ha. Sin-o may makarang agahon pa? Ay, wa gid aron. Bisan ipusta ko pa akon ngara nga matangos nga buhok. Tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart man, nga mga nanay, mga mommies out there, nga mga gwapa, mga hot mamas kun tawgon namon ni kasimanwang Vince Imahe. Ay, kusi, magkasakilid na. Tawag man ta namon doon, pero wa ta kami mga hilig sa duyon ngaron ni kasimanwang Vince. Mga matarong ta kami ngara nga mga husband. Mga matarong ta kami, wa ta kami naila sa mga duyon ngaron nga mga bagay, ha? Ngani nga bisan papaano baga, bisan kalbo o bukon, mangin huwaran man sa iba nga mga kaeakin-an. Amen? May matagahon pa maka-exercise sa aton nga baga. Maka-exercise kita, maka-inhale, exhale. Natural nga maka-pump ro aton nga tagipusoon it dugo. O, kundi iwas high blood. Masiyang. Ang bago kita. Buena Ronda! Buena Ronda! Kuno sa mga eksperto, mga kasimanwa, naga-claim, ako mana personally, wa ko't nakita nga baboy nga may high blood, baka nga may high blood. Pero aton tana nga saea, mga kasimanwa, mga kakuyangan ta, naturo ta sa iba. Ro cause it high blood, atensyon ha. Bukon it hambae nga alone abi sa pagkilinaon it mga tambok, gay ngani may mga nagamukbang ngaron nga puro tambok ro ginaeamon. Wa ta karon naila sa minatuod, ah. May man ngani, ano, nadumduman ko. Speaking of mga mukbang-mukbang ngara ho. Para nga may content baga. Sa mga mukbang ngaron hay nayang, nasugid ko mat ro rason, unfair, ag isaeang ka insulto sa mga igmanghod naton nga mga pobre, sa mga indi hagos ngani makakaon it sambisis ang adlaw. Tapos sanda't runa hay magmilinukbang. Butang mo anda mat ang kinabudlayan, pero hay insulto baga, no? Makon man ngaron ginaatubangan mo, puro mga pageamon ag mga, hasta sa duyon ngaron nga bagay. Indi eon hagos makainom it tubi, puro eang mga kunano una nga mga juice nga may mga kapikian man yani. Tubig ro numero uno nga kueang sa aton nga eawas. Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Wa man sabon kita nahilig magkaon it tinuea, prutas. O, ngani nga daean kita, haron high blood ro gwa na. Wa man ga-exercise, alinon mo ro mga food supplement ngaron kon literal kita nga nagapabaya sa aton nga sarili. Di ba, sir? Panilong anay dyan. Speaking of mga panakot kaina, o, kahapon gin-dare naton, ha, si former barangay captain, hay makaron pribado man nga pagpangabuhi ro ana nga ginasubay, si Kapitan Romy Agustino. May mga ginhutik imaw katon nga mga rason, pero sambilog sa mga ginasugid na, mayad mat amakon nga tawo ra ho, hay ginagiyahan sa ana nga bugae nga ginatawag. Ana bro, nagpangako ako sa akon nga mga kabarangay nga may ipaobra ko nga project. Hay indi ko ta pwede nga matuman, aeang-aeang gid, manaog na lang ako sa pwesto. Buena Ronda! Buena Ronda! Maryosep naman, oh. Unlike ta, in fairness, ha, with all due respect sa iba naton nga mga government official nga halaeang pinangako, pinangako, naila pa magtener sa ana nga pwesto. Bukon ta't abo nga alibay si former barangay captain, ha? Romy Agustino, mga kasimanwa, mayad mat-a, no? Dahan eang mana ako, bro, basi kon may mga tinaga ako nga mabuhian. Ay, ginabuhian ta man naton yung mga tinaga. Word of honor, palabra de honor. Buena Ronda! Buena Ronda! Ako personally, hay naya nga bukon ko gid man imaw it close friend ra. O, friend lang, ha? Kay mabunyuligon nga tawo ra imaw. I don't know abi mana sa iba mat-a na, ha? Siyempre, sayod man ako, ag sa iba pa namon nga mga kabaro sa propesyon, may una gilat nga mga tawo nga naila kamon mana taga-media ra, amiguhon ta. May ina man nga mga tawo nga wa ta kamo naila. Indi ta kita mag-dare nga mag-amigo-amigo kon kanda, aton nga mga ginasugid kanda, isugid na sa kahanginan. Mga tsismoso man mana ro mga media man ngaron. Abi ko iba, no? O, maybe it's because nga ay espesyal kuno nga mga tawo ro mga taga-media, no? Hambae man ta nanda. O, ay amigo man kami, pero bukon kami't mauron ka-close. Pagkasayod ko ku time ngato nga mapadaeagan imaw or magsakar, I should say, bukot daeagan, ha. Ay tanan makaron nga mga politiko nga magpadaeagan sa 2025, indi kamo magdaog. Ha, hambae ko ta agi ron, indi kamo magdaog kon magdaeagan kamo. Magsakar. Buena Ronda! Buena Ronda! Naanad abi kita matuod sa mga terminolohiya nga ginatawag, no? Padaeagan ka. Madaeagan man, padaeagan ka, no, katalawit. Kon gusto ninyo, pwede man daeagan paagto to sa politika. Paagto sa pagpanerbisyo para indi gid kamo magsunggod. Ay malay naton hinduna, may mana iikat baga to mana rong ginhambae ngato ni kasimanwang Malbert Ho. Naghambae mana imaw nga indi ka kuno magdaog kon magdaeagan ka. Pero kon imo't ang bilugon do istorya, ay haron ta gali. Pagdaog na, mga kasimanwa, lipay man kita, ay aki makon mayad man da. Natuman naman do ana nga handom nga magpagpanerbisyo. Galing makon isangagan nga first time man imaw ra. Wa eang ako kasayod personally kon ano pa ro mga iba nga mga bagay nga pwede nana nga ma-motivate sa ana nga sarili. O, hay kibot kita kon nagligad mga inadlaw. Ay Maryosep nanaog imaw sa pagkakapitan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton, by the way, again, mga kasimanwa sa 16 tanan nga kabarangayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo, ay welcome sa palatuntunan ta. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga kasimanwa ta una sa bilog nga isla't Boracay, sa mga taga-mainland Malay, Buruanga, Nabas, Sibahay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and Washington. Ay ragon, no, anyo ngara nga ginahueat-hueat nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Palihog pangabay, please like and share aton nga live stream nga mabatian man sa gihapon via Aklan Cable Channel 3, Paradise Cable Television. Sa mga neighboring provinces naton, of course, ha. Sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga Panay Island, sa bilog nga Region 6, sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga balita kita, development reports, et cetera and et cetera, nga ginmekos-mekos naton kahapon nga adlaw. Hasta nga nag-abutan kita't gabii. Makarang adlaw, gina-aplastar, mga kasimanwa, nga iga-inquest sa kasong pagbayolar sa Republic Act 9165 ratong alog ngatong nga tricycle driver sa may Banga. Isiniksik niyo po sa akin yan. Buena Ronda! Buena Ronda! Hindi po sa akin yan. Sa mga nahangawa, sa mga nakadipara, in fairness and with all due respect sa suspect, at igto sa venue, wa gid it somebody from his family nga nagpaeapit igto ag nagsimpatiya. Buena Ronda! Buena Ronda! Am-an baga ay? Am-an it wa gid it nagpaeapit igto ag nagpakita? Ha, kana, mga kasimanwa. Ay ki, kasimanwang John Herradura, good morning. Kay Jade Rebenito, una sa Second Mobile, ag si MJ ag Igay. Buena Ronda! Buena Ronda! Sample pa eang ron, mga kasimanwa, it inyo nga mga mensahe nga ginpadaeang, ginbasa naton. Kag kon kamo may mga sulat kag kasaysayan nga kapareho sini, sulata lang palihog ninyo ina. Tanan don, mga kasimanwa, aton nga panumbalikan, basahon, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat eang kamo runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-aano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa ano po, blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. may aksyon at balita, nakatutok agad. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:27 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Sa second part eon kita, mga kasimanwa, it aton karon nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Inyo nga mga mensahe, balikan ta, ha. Promesa hay promesa, mga kasimanwa. Okay? Ginapasalamatan naton, of course, ro mga nagpabilin, ha, sa aton nga live stream, apisar nga kita nag-pause for a commercial break. Mga kasimanwa, from bottom to top. Buena Ronda! Buena Ronda! O, saayad ko nga gina-share nanda ra, agud pamatian it mga gina-greet ba nanda, no? Again, kasimanwang Jun Herradura, saeamat nga abo, ha, sa pagpadaea it imo nga mensahe para kay Amigong Jade Benito, una sa Second Mobile, ag si MJ ag Igay. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga kapamilya ra nanday kasimanwang Maria Lenny, ha? Mga Rebenito family, no? Nagsobra ang pamilya man gihapon. Di ba, pares man sa amon nga apelyido, may Dalida, may Dadivas, may Daliba. No? Parente man gihapon. Di ba, pareng Riggy Gregorio, kumusta? Agahon ka pa gabugtaw. Buena Ronda! Buena Ronda! Partner Mark Jeter Canido Gregorio and family, thank you so much. Kasimanwang Bolse Manin, good morning. Watching via live stream, ha, sa mga taga-Ibajay, good morning. Mani kasimanwang Ben si Mike na, amat-amat eon kaduea ro gamukbang ngani, no? Mukbang lang ro bilin, ro gamukbang wa eon. Ay, nako, kung sin-o man ta nakaisip it duyon ngaron nga mga content. Sari-sari makaron, may mauba-uba. Matuod man hay ro mga nagaobra it mga content ngaron, gahimakas man nga maka-advertisement, no? Nano hay kaabo-abo una abi makaron kun nano lang nga mga kapurilan do ginabutang sa social media. Buena Ronda! Buena Ronda! Ngani naga-agree gid ako sa hambae ni kasimanwang Vince Imahe nga basta tayo, classic. Buena Ronda! Buena Ronda! Yan. Mamantaw ta kami runa, no? Ay, wa kami it literal nga salig nga kung halimbawa may mag-appear sa amon nga SOCMED nga ginatawag, sa amon nga Facebook, no, mga babayi abi man una nga kagwapa-gwapa, wa kami salig karon. Iba karon hay mga kuan man, may mga ginmekos-mekos sanda nga uyahon, tapos ano tawag karon, i-edit pa gid rayon, nano nganing application duon nga nagagwapo, nagagwapa ka? We. Hambae ni kasimanwang MG Arroyo, shout out daw kanday Elinel Arroyo, alias Punday, ina sa Kalachuchi Road. Wow, listening this time. Thank you so much, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Watching from Kuwait kuno imaw, baw, sige, mga OFWs naton, ho. Okay. Happy Friday, Kas Malbert. The good vibes man. At sa oil, oil, oil. Kasimanwang Rospino Gregorio, good morning. Brad Michael Villanueva Solina and family, ag sa mga taga Laguinbanua West, Numancia. God bless, ha. Thank God it's Friday. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Nolita Cortez, good morning man. God bless. Saeamat nga abo. Ag, of course, sa tanan-tanan nga mga taga-Ibajay, kay Miss Ruth Ann Bautista from Kasimanwang Bolts Yamanin. Kasimanwang Rosario Yecla Matera and family, imaw gid kaina ro una-una. Buena Ronda! Buena Ronda! Friendly reminder kita sa oras nga alas 5:31, indi kita magkalipat mag-DTX 500 kada adlaw. Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay, paagi sa pagbuoe it mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value, ngani imaw man da ro aton nga power antioxidant. Imaw ra rong responsable sa pagsilhig, pag-flush out it mga free radical sa aton nga dugo nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita, mga kasimanwa, sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid ro aton nga atay nga indi magka-cancer, indi maghubag, indi maghagok. Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman, ro DTX 500 mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Time first, excuse me po. Naka-standby sa pihak ka linya si Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar. Nano kaya ro mga balita? Report. Energy Police Report. Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, good morning. Yes, Kasama Albert, no, para sa aton karon nga inisyal nga report, tikang aksidente sa may bahin it Barangay Caniso sa banwa it Balete ra. Kabii mga takna alas 7:30 pong orason, ginakaimbolbar it kara nga tricycle ag kara nga truck ngara, Kasama Albert. Bale miscommunication ro natabo kara nga aksidente. Kay kung makit-an it aton karon nga mga tagpaeamati, dikara ba sa may bahin it Feliciano ngara, Kasama Albert, may ginaobra kara nga karsada. Ag rura kara nga daywa ngara nga imbolbado, nagasunod da rikara nga tricycle driver nga sangka 50 anyos nga taga Venturanza sa banwa it Banga. Oo. Imaw ra hay barangay kagawad kuno, Kasama Albert. Samtang sa rikara nga truck mat-ana, sangka 39 anyos nga driver nga taga Dumarao, Capiz, ag ginasugid nga may ana kara nga pahinante samtang nagamaneha sa ana karon nga mga ano ngara, Kasama Albert, sa rikara nga truck. Bali, suno sa investigation aton karon nga Balete PNP, maduem abi kuno dikaron sa may area ngaron, Kasama Albert, ag may kasuboan ba sanda nga sangka van ngara, ag ro van ngara, Kasama Albert, wa ta nakatawo pangon, ano ta, lineman ba ngara nga magpundo, mag-stop anay. Siyempre, indi man pwede nga kung may gina-construct hay magsubuang agi sanda, Kasama Albert. One lane. Kinahanglan nga magpundo anay, magpaiway anay ro kasubuang para makadiretso ro nagapasueod ngara, Kasama Albert. Hay raya ngara nga van, wa ta na napan-uhan nga ginapapundo imaw, no, it kara nga lineman ngara, hasta sa nakasueod imaw sa karsada, sa linya, ag ro daywa ngara, Kasama Albert, hay nagpundo mat-ana, kay sunod abi ro daywa ngara kara nga tricycle, ag rura kara nga truck. Pero rura kara nga, ano ta ngara, tricycle, wa ta na napan-uhan man nga nagpundo rura kara nga truck ngara nga sa anang unahan, kama naman hay bumunggo ta ra imaw, Kasama Albert, sa likod ngara, raya kara nga si kagawad ngara. Ag ginasugid ngani nga si kagawad hay una sa ida kara makahilo nga imnon, Kasama Albert, samtang naga-drive sa ana karon nga tricycle. So, imaw ra hay nakaagom it lastro sa ana karon nga dahi, ag insigida nga ginrespondihan it aton karon nga taga-MDRRMO Balete, ag gindaea sa aton karon nga provincial hospital sa ana karon nga haagom nga lastro sa dahi, Kasama Albert. Dahi kuno ra kara nga lastro, ag rura kara nga truck mat-a ngara hay nakaagom man it kasamaran, sangkiri man lang nga samad sa may likod nga porsyon, ag ro daywa ka mga behikulo ngara hay ginkustodiya anay sa aton karon nga Balete PNP, ag ro driver ngara, Kasama Albert, hay imaw man ginkustodiya man, pero man i-release man da, Kasama Albert, no? Matapos ngani sanda kara nga mag-settle abi man hinduna ra, Kasama Albert. Do malisod ay nadaeahig to ro ibang tawo sa rason nga nasa impluwensya it agua de pataranta. Sa mga nakaintindi, masalig ba't gid ron nga kabahoe-bahoe ko truck karon, wa kakita nga nagpundo. O, hay alinon mo ngani, hay under the influence of intoxicating liquor. Kagawad, Git Wilson, kabay pa nga sa mayad eon ikaw makaron, ha? Sige. Ay hambae ngani naton ginaobra ro karsada dikaron nga area, kabay pa nga maging eye-opener uman sa mga boss una, ha, dugang-dugangi ninyo ro dapat dugangan, safety gid kunta, no? Ay, alinon mo ngani, naintindihan ta man sa part it mga nagatrabaho sa mga karsada, nagapangontrata ngara ho, ay hangga't maaari matapos nanda, ag makabi nanda ro andang kwarta. Una eon kita dikaron, ay may investment man sanda dikaron, kinahanglan mo nga kwarta is everything. Ngani nga kon pwede nga makalusot man lang, hamat maggilinastos pa ta kami kuno mga bollard ngaron, hamat magbilinutang pa kami't mga iwag nga saea ta nanda ron, nga agaagi sanda una, sa unahan baga nga may signage, kundi magdahan sanda, may punto man. Buena Ronda! Buena Ronda! Sige. Ay, sa iba nga banwa, Kasimanwang Joy, kumusta man? Mauean-uean umpisa pa kahapon man? Sa iba ka banwa, Kas Malbert, hay nangin ano man, naging negatibo man, no, sa responde ra aton karon nga mga otoridad ngara, Kas Malbert. Okay, sige. Importante. Diya sa Kalibo hay may mga aksidente kahapon it agahon. Inbolbado kara sa may Barangay Kaano ngara, Kas Malbert, sa may diversion road, bali motor ag motor, nga ginrespondehan ngani ra aton karon nga PNP kaman naman aton karon nga taga-MDR Kalibo, ag ginbugong ra kara nga sangka lolo, no, nga imaw ra nainahan sa pagsunggaban na karang sa bilog kag iya motorsiklo, Kas Malbert. Okay. Kon ano, may arrangement man siguro makarang adlaw ron, basi kon settle-settle man. No? Sige. Okay, thank you so much, Kasimanwang Joy. So, daya ni ra aton nga initial nga report, manggaling sa aton nga may Kalibo PNP Station para sa patas ag madinagbusong pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Mary Judy de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:38 aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Thank you so much, Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, sa mga inisyal nga mga balita. Kasimanwang Zao Yasa, good morning. Thank you so much sa pag-appear sa aton nga live stream, ha? Hambae ni Kasimanwang Teddy Francisco Melgar. Good morning, have a blessed Friday. Shout out kay Migo Balong ag kay Pare Burog. Habang gahigop-higop it mainit-init nga kape. Nami gid man higupon kon mainit-init. Mayay una man ta sa bagay nga nagahigop nga maeamig, no? Gina-savor, no? Ginapanaburan mo gid, ginapanagamsaman. Nagakagat labi ka pa sa pagturos. Alas 5:39 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Balikan naton agad. Buena Ronda! Buena Ronda! With all due respect kay, kon ako magtawag hay bro, mga bro abi kami karay, no? Former Barangay Captain Romy Francisco, no? Mga kasimanwa, nga nagpangako sigon imaw before pa rong eleksyon, no, during campaign period, maybe, amat-amatan na na it istorya sa mga tawo nga kon imaw magdaog, ha, mga kasimanwa, tumanon na na ro ana nga ginpangako nga proyekto. Karsada. Buena Ronda! Buena Ronda! Diyos may rimalasos, no? Actually, ginadahanan ta man it pagsugid kinyo. Pero imaw karon, malamang sa malamang sa mga naka-close gid kana it istorya, naka-close kana it pangutana, sayod rong rason. Buena Ronda! Buena Ronda! May mga tawo mat-a imaw karon saligan mag-istorya, mga kasimanwa. No, una ron, political. Buena Ronda! Buena Ronda! Excuse me po. Okay. Nakadumdum ka't ingdayon baga nga may mga igmanghod kita nga nagsueod sa politika nga gintaw-an man it literal nga balor do andang ginpangbuhian nga mga pamisaga. Kon sa Espanyol pa, Kasimanwang Vince Imahe, palabra de honor. Buena Ronda! Buena Ronda! Una, matamana kita dikaron sa ginatawag palabra de honor, no? Ag hambae ngani naton kaina, baw si Kasimanwang Erlina Legaspi ho, agahon pa nagbugtaw. Dong! Kasimanwang Maria Janita Inventado Andoy, good morning. Saeamat gid nga abuhay sa tanan nga mga members it Inventado ag Andoy family. Buena Ronda! Buena Ronda! Tama man aton nga Espanyol ngadto, Kasimanwang Vince Imahe, palabra de honor. Nga ginakonekta man sa ginhambae ko kaina, nga kung gusto, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Buena Ronda! Buena Ronda! Para sa iba naton nga mga igmanghod, ruyon hay mga pamisaea nga somehow makatao it direksyon, motivate, nga tumanon mo ro imo ngaron nga ginhambae abi, ginpromesa, no, panindugan mo, ideyahan mo gid, obrahon mo gid at all cost. Pero subalit ba't ngunit datapwat, no, mga kasimanwa, may mga bagay nga indi malikawan, may mga bagay nga kinahanglan mo gid isakripisyo. May mga bagay nga indi mo pwede ipilit. Ha? Bisan mag-umpisa ka pa't hambae nga ipasemento mo ro sa patag, or even sa ibabaw ng bundok. Ha, mga kasimanwa. So, kung indi makaya, ag ginapahaeagahan dong palabra de honor nga ginatawag, parehas kay former Kapitan Romy Agustino, ginpakamayad na nga manaog sa pwesto. Buena Ronda! Buena Ronda! Itao ko sa mas, maybe, sa ana nga pagpati, antigo, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon siin man kita nagawakaw, idto man nagpangkaeam-kaeam ang ilong ngara. Budlay abi ngara, Kasimanwang Teddy Francisco Melgar man nga nayang, kon wa ka buhok ngara, dali ka dakpon it eamig. Kasimanwang Lydia Labadan, good morning man kimo na. Buena Ronda! Buena Ronda! Kita ko to ro picture ngato ni Kapitana Eileen, no? Sa Facebook page it anda nga barangay, kay medyo problemado man do sambilog. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa hagos wagong buean nga, ano yang kuan? Sí, amigo, yo habla español muy bueno, bueno sausage. Yo soy un hombre descuento. Buena Ronda! Buena Ronda! Ki porque no casta, qué barbaridad. Buena Ronda! Buena Ronda! Bahala kamo na, ah. Ro iba man ta naton nga mga public servants nga nagpangako during campaign period, ay literal nga ginabantayan man it mga kasimanwa naton. Siin eon ba man tong ginwinakae ngato nga ipasemento daya. No? Otro man do iba naton nga mga kasimanwa, iba naton nga mga igmanghod, nga madasig dayon magsoesoe ag magmekos-mekos it anda nga mga suggestions kung may mga project nga gina-implement abi man na. Siyempre, pauna-una rayon don, eh, no? Pasipsip-sipsip sa mga natungdan. Buena Ronda! Buena Ronda! Konsehal, kapitan, SB, mayor, SP, sin-o pa runa. Kon pwede, di kara gid unaha sa amon banda pagpasemento, ho? Ay, dapat iya kat imo sa puno mag-umpisa. Indi, ah. Kato anay pasunuron ta baga. Buena Ronda! Buena Ronda! Doy man do mga purpose karon ko iba nga in fairness, magsuporta sa mga ginasaligan nanda nga mga politiko nga makabulig kanda. Normal man lang man matuod yung mga senaryo, no? Ako man maistorya kay mayor, ay malakas ako kana. Ako maistorya, ako ma-endorse. Ako gid mabika-bika rito. Ay bintaha kon maghapit ka sa euwag, makadilap ka. Ay, mat magginhapit gid imo to sa euwag, kon pwede ka man kapaghapit to sa kaeaha. Buena Ronda! Buena Ronda! O, sige lang. Bro Nonoy, i-enjoy mo na lang ro imo nga pribado nga pagpangabuhi. Maka-move on ka man karon. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero imaw, in fairness, ginpasaeamatan man it pilang ka mga, ha? Indi ko man hambaeon nga tanan-tanan gid. May una man karon nga nagahambae, especially sa mga, wa man ta kanan naila. Ay, ako unta ag sa indi, we cannot please everybody. May gani man ro nanaog imaw. Buena Ronda! Buena Ronda! Ako unta ag sa indi, tanan kita ginalibak it aton nga mga kasimanwa. Bisan nga hapit baeay ta, ginalibak kita sa minatuod, wa tat perpekto sa aton nga pagpangabuhi. May man ang wa nun, haning habok man na. Buena Ronda! Buena Ronda! Ano pa? Kat dato man lang mana ron nga ayuda-ayuda ngato, ay wa undayon mana, ginkakas naman yani mana kami sa listahan. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga bagay, mga kasimanwa, nga nagatueod katon nga magpangutana. Dumduman ko again si Senador Chiz Escudero during campaign period nga nag-agto iya sa Kalibo, ag nag-share it mga anang pagpati man, ano. Sa dami-dami ng problema sa Pilipinas, ang dami ring gustong umupo. Buena Ronda! Buena Ronda! Gustong magpa-elect at umupo sa pwesto, mga kasimanwa. Samantala nga puro problema ro imo nga ginaatubang, mao matuod, ah. Buena Ronda! Buena Ronda! Nga posible nga magiging wake-up call, maging eye-opener kun ano pang opener una. Ay, kalisod-lisod siguro maging barangay kapitan, no? Buena Ronda! Buena Ronda! Diba? Makahambae ro iba nga nakibot, ay man nag-resign ta, nanaog ta si Kap Romy Agustino sa pagkakapitan. Kabudlay-budlay ta siguro, no? Buena Ronda! Buena Ronda! Budlay ag budlay man na tapos abo mang nagasakar. Buena Ronda! Buena Ronda! No, di ba? Sa minatuod, mga kasimanwa, ha, nabudlayan ngani ro isaeang ka padre de pamilya, ina ng tahanan for that matter, nga mag-raise, maggiya sa anda nga mga sariling inunga, pilang bilog man lang ron. Samantala, oh, sa barangay alone, ha, wa pa ti abot karon dong banwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Perfect gid kita nga magpabahoe it aton nga mga inunga. Ayhan, mga kasimanwa, maybe, ro iba katon mapatapos ta, mataw-an ta it manami nga puturo aton nga mga inunga. Pero literal gid baga nga 100% nasunod nanda ro aton nga mga laygay kanda? Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, di ba? Duyon. Sangkiriti man lang ngani sa isaeang ka pamilya. Pila gid abi man naman, may pamilya una nga 20 bilog gid ra ana nga mga inunga ay. O, ibutang ta, 20. Ha? Pugo ka babayi, pugo ka eaeaki, ibutang ta gid for the sake of our conversation. Ay sa bilog nga barangay ho, sari-sari nga tawo, sari-sari nga utok, sari-sari nga pamilya, sari-sari nga gusto, sari-sari nga demand. Buena Ronda! Buena Ronda! Paano mo ron matratar adlaw-adlaw if you are not guided accordingly? Gusto ko sambilog, pasugtan man imaw sa anda nga hingyo. No? Indi pagpakialaman. Pasugtan niya, kung halimbawa, ro isaeang ka minuro, may mga pamilya una nga mga dungoe, abi Kap, ayaw ta kami pagsinawaya iya. Aga, tagay-tagay man lang kami iya. Ay imo't ana nga ingaan, laygayan, no? Ayaw man kamo iya sa prente mag-inom-inom. Nagauuba kamo't mga eambog, ginaeangawan ninyo ninyo nga mga kili-kili. Ay, abi pangabay, mga bossing. Hambaga nyo man inyo nga mga inunga nga mga teenager nga indi maglinagaw ay may curfew kita. Naga-drive pa sanda't mga modified nga mga muffler na nga mga motorsiklo. Ayaw ta ngani kaman na kami na konsehal pagtutur-i. Buena Ronda! Buena Ronda! No, paano ka makipag-deal sa mga duyon ngaron nga mga klase challenges? Ha? Bilang isang ka opisyal it barangay or banwa. Kontra mo ro ibang mga igmanghod naton nga posible nga maging threat sa aton nga peace and order, maguwas karon realidad, kontra mo pa mismo imo nga mga kasimaryo. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa na ila magsuporta, wa na ila mag-obra ku anda nga responsibilidad, madasig ang mangayo't ayuda. Di ba? Masayran mo ron kung halimbawa ikaw barangay kapitan, every time nga may barangay assembly kamo, pipilang bilog ro naga-atender, kapin pa kun wa't mamahaw. Awat kat imo mana may, "Hindi mana ako, hambaga nga sanda una. Sanda nga, gaarado ta ako." Kami natuod man abi, no? Challenge ron sa isang ka barangay opisyal, barangay kapitan, kung paano mo tipunon imo nga mga tawo. Maguwas ang kung ikaw literal nga klase it opisyal, may mando, authoritative ka. Buena Ronda! Buena Ronda! Kat literal nga ginakahadlukan ka sa inyo nga lugar. No, maguwas sa ginarespetar ka, kat yung imong dating bagay gangster ka. Psst! Sis tatay mo? Hambaga to mag-attend it barangay assembly na, ah? Buena Ronda! Buena Ronda! Sin-o aton nga mga tanod? Ano ro info ngato kabii nga hilong kuno si barangay tanod with criminal case number churba? Ay, kun wa kamo naila sang patakaran, paganganin kamo riya. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga maruyon baga. Mga bagay nga kalisod nimo ispilingon. Mat magpadaeagan, maggusto sakar-sakar, ana ko it barangay opisyal, kun wa ako it isog it buot nga subeangon ko ro mga haslo riya sa akon nga lugar. Buena Ronda! Buena Ronda! Ako tuo mana padag-a ninyo ay ubuson ko mana ro mga pagahilong ngaron iya. Ako inyong padag-a ay ipasiminto naton tanan-tanan, pati suba ngaron pasiminto ta. Para wa eon it baha. Problema nyo pirmi baha, ipasiminto ta pati suba. Buena Ronda! Buena Ronda! Palabra de honor! Nangako man kunta mana ako kato kasimanwang Malbert, hambal abi man ako iba nga mga igmanghod naton. Nangako man ako, nanay wa mat budget. Agang-agang mga akon ang personal nga kwarta. Panghugamon niya ni ako sa baraka. Ay, Maryosep, o. May handom ta kunta ako nga panamion da amon ngara nga barangay, hay alinon mo ay. Ha, kalisod nimo ispilingon do tawo iya, pero mga tawo iya, ay idto ta sa iba nga partido, mga bagay nga mga makaruyon. Buena Ronda! Buena Ronda! Sí, amigo, yo habla español muy bueno, bueno, colateral. Alas 5:55 aton karon nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Dikara lang gid anay asta aton nga pag-ililiba, mga kasimanwa, sa Biyernes nga edisyon it aton nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan nga nagapamati ag padayon nga nagapati ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo, thank you so much gid. Thank you so much! Let's all be guided accordingly. Hindi kita magkalipat permi nga magpangamuyo, especially kung ikaw hay public servant. Hindi mo ipag-ipaagi sa imong sariling quote and unquote kaagam ro mga bagay. Ngayo it guidance sa Ginoo para swabe ro imo nga pag-implementar ku imo nga prinsipyo. Buena Ronda! Buena Ronda! Gin-ibhan kita kaina sa field ni kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, ha? Of course, sa tanan naton nga mga igmanghod nga nagabantay gid sa tanan man nga mga public affairs program namon. Thank you so much as always kinyo tanan-tanan, ha. Ay, indi kita magkalipat magpasalamat man sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos, kabay unta mga blessings nga mag-remind katon. Walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Kabay, literally, maging blessing man kita sa iba. Partner naton, Technical Chief Noriel Pastrana, sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, Kasimanwang Jopel Peroso Magpusaw, overall supervision it amon nga CEO kon Chief Executive Officer, and at the same time, KBP Aklan Chairman, Kasimanwang Apol Saraspi III. Para sa patas ag man tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Malbert Dalida. With number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, ko, ko. Buena Ronda! Buena Ronda!